Hello family, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum aphan laso video along ke YouTube kosonsi kangpu nangma lapen YT Studio kosonsi use nangma, laso video alam aputhaksi non neli than ponpo. Lasi nanglitum nang follow dun iknon. Jongsi channel subscribe kelang pote channel subscribe mo lapen bell icon bell na, nanglitum ne la ko-an mane akimi video kevan nanglitum along notification nangchelepo. Tangte video abang nangpangcheng ponlonang. Nanglitum aphrangsi YouTube dolo lapen YT Studio avelang pote Play Store along download noi. Play Store along longle pulote la ne channel alink along la YT Studio alink paste po, lale download noi. Kisuman atum do-o lapen kosonsi YouTube pa-grow nangma pu bang a-channel along karjudun do-o. Seta pini ke Karbi pensi neli nangthan ikpo, laso video along nang follow dun noi. Aphrangsi nanglitum YT Studio download nangpo, YT Studio along damnoi, YT Studio along damdet pen loading po, loading detlo pulote la neli ke-upload a-channel akimi kosonsi pa-grow dun nangma tidi, lasi neli ta pa-grow dun bomlo lapen kosonsi ansose pa-grow dun thuji ma lake a-video le langthu bomlo. Tangte aphrangsi ke la channel pa-grow dun aphan YT Studio open lo, YT Studio along pen det back plonoi lapen Chrome browser along damnoi, Chrome browser along click noi lapen loading po dak. Anke ladak search non YT Studio pu, lake search YT Studio. Studio pu search non, YT Studio direct la ber dunnoi, YT Studio dote la YouTube Studio along ber nangnelo, la login along ber noi. Login along berdet te YT Studio along nangponpo, YT Studio det pen Chrome browser YT Studio along nangponpo, ladak loading po. Loading detlo pote lason a-page nangklangpo. Lapen nanglitum nohok ta ber nangnelo. Direct la zoom ne sanpo, ladak laso setting along ber noi. La setting along berdet pen dak general pu do-i, dak general along berlote, la general along berlo pote dak currency India, India rupees, dak abangke nanglitum ili ke India mati di, India rupees pusi la click nangpo, India rupees along ber, la India rupees along click det pen lote la channel pu along damnoi, channel along dette basic info pu along do, ladak country, country along select noi, country along select det pulote ladak India along ber noi, India along berdetlo pulote ladak keywords pu do, keywords pote la nanglitum kopi a-channel amen nangke khuli ma, ne channel amen ke Karbi Anglong, Karbi Anglong Vlogs pu mati di, Karbi Anglong pu, Karbi Anglong Vlogs pu dak bidunlo, lapen trending ke short video trending mati di, non along ke trending, la short video trending lo, hashtag shorts pu binoi, hashtag trending pu bernoi, anke hashtag trending short pu anke Karbi Anglong, la amek kethe pen amek so, manai ta chok, la ne first kebi ke Karbi Anglong Vlogs pu ke amek kethe pen saide mati di, ladak pen hashtag short la-an ke aso amek so ta chok, anke hashtag trending, hashtag trending shorts pu bilo, lapen la amek so pen nangko Karbi Anglong Vlogs pu la ne pinelo hashtag, a-page bidunlo, anke la berdetlo pote save mo, in ladak la close save pu do-i mati di, la tok-at pote dak save pu la nangcheklang, la save along berdetnoi, ke ladak che-save po, anke la advanced setting pu along damthunoi, advanced setting along det pulote dak audience, anke ladak pen, "Do you want to set your channel as made for kids?" pu do-i. Ladak pote la nohok ta ber nanglo, la angbong abang bernoi, "No, set this channel as not made for kids. I almost never upload content that made for kids." Lake osomar aphan le ilitum a-video kemenai kali mati di. Lasi la middle abang ber nangpo angbong, la angbong video along click noi, anke la click det pote angko lapu doi thubo mo, la automatic caption pu along ta click nanglo, clips pu ke bamina chidak tick po. Ladak an ke ajat ta ber nangnelo, anke ladak la feature ability pu along ber nangpo, dak ke la first, second option, la first option ke enable alo mati di, la second along abang ta bang, daily itum verify nangpo, verify phone number, la phone number si pi nangpo, dak ta lasonsi anke enable po non. Non neli abang ke dak abang pen enable belang, angko la ladet pen amu ke dak ladak advanced setting along ke tanglo mati di, anke la feature ability along ta la second, third option ke enable belang, la second option along ke la verify pu, verify phone number pu la pa enable noi nanglitum, anke la third option ke amina chin la enable po. Anke non direct vangthupo, dak upload defaults pu along dam nangpo. Upload defaults pu along ke ajat ta ber, na mane ladak tiles pu do, la tiles ke nangtum ake kopitong nangtum a-content bidin ma dhorok, suppose example, nangtum isi a-video upload lo, laso video a-titles masi nanglitum upload ji mati di, ladak ketok te data chok. Anke description, description along ke nanglitum pi-et si keme seta la non dak le description tok pamelo pulote, save chok pulote mo hala YouTube along ilitum ka-upload a-video a-description along ke emena description pi nangnelo. Direct bang hadak che-paste phitpo. Anke dak la, lapu scroll sun non, anke la visibility pu along ber non, dak visibility along berlo pote public, private, unlisted pu di. Nanglitum direct la public, dak public berlo pulote nangtum YouTube along ke-upload a-video ta direct public along mane net, direct net le phitpo. La private along pulote lelelo, unlisted along ta lelelo, nangtum la unlisted nole private le bikok ta thangthe. Anke non neli ke dak unlisted si bilo. Anke dak text di, la text along ke nanglitum kopi a-text tong nangtum kepa-viral dun ma laso text si tok nangpo dak ke. Anke nanglitum la text bi thekthe pulote next video along thek-ik pon longpo, la channel abang subscribe mo, anke notification abang on noi, la ne next laso text alam aphuthak ke next video alongsi paklang pon thupo, non abang ke dak abang paklang ponpelo. Example dak la langhoi, la text an ke ne bi-et lo mati di, la dak abang ke ajat ta avelo, anke non abang ke advanced setting along ber thu noi, advanced setting along det pen lo pulote dak ke automatic chapters pu do, la dak allow automatic chapter and key movement labang ke mena chi bang chitikpo. Anke nangtum dak kopi a-category ma ke manai. Jongsi nangtum funny video manai pulote dak comedy pu choose non, jongsi nang dancing, singing, lapen kaprek kaprek apot pulo video upload pusitame la entertainment bi noi, ladet pen anke nangtum ajat a-category ta choose si dak non bi pote lake nohok along ta ledundelo. Labang kesung atum a-category choose det tik mati di, entertainment video pote la nangtum entertainment video along ber click pulote save pulote nang video ta hala bang ke-choose along ledunpo. Comedy pulote, comedy choose pulote bang funny video amukha search pulote ingnek meme meme a-video bang search pulote comedy a-category bang bi pulote laso nangli video dak bang funny video along an ledunpo. La anke la entertain, la film and animation pulote film along pen short video lapen ili mena kaprek kaprek a-video ke-endun pen ke-upload dun pulote la film and animation a-video along ledunpo. Anke nangtum gaming channel khuli pulote di ke la gaming along category choose nangpo, laso a-gaming along ber nangpo, save nangpo. Anke nangtum la gaming non alam ke Free Fire, PUBG, Mobile Legend lahai anta do mati di, lahai kekhela atum an along anta ledunpo. Anke ne bang ke non ke vlog si manai mati di. Vlogs pulote dak people and vlogs pu di, la people and vlogs si save nangpo. Anke dak language and caption certification pu along do, labang ke video language ke nanglitum Hindi pen jongsi manai pulote dak choose nangpo, select along ber nangpo. Anke dak dui ne itum ke Hindi pen ta-o-e mati di, English pen si ta-o mati, la English along ber nangpo. English along berdetlo pulote dak mena English chevangpo. Anke dak la titles and description language pu along ber nangpo. Dak ta nangtum Hindi pen tokte mati di, Karbi atum ke. Karbi atum ke English pen si ketok yong-ong. Lapen mena alam si kechetok yong-ong. Karbi video ke-upload dun pulote. Anke lasi dak ta English si choose nangpo. Comment abang ke off on dui, lasi ta comment abang ke on ak si kemeji. Lapen dak show how many viewers like this video. Laso la option dui, la tick option, tick te option do mati di, la tick nangpo. Nangtum anke ko-an ma viewers kelang like nangpi ladak abang amena chetheklongpo. Anke la-an a-like do lat kele pu nangtheklongpo. Jongsi la object pulote bang like nangpichotpo, lir ala like button along lirchot si theklongchotpo. La amena like kechepitang pen dhorok one like abang nangpitang dolo. Anke kaprek a-viewers atum angko like nangpi pulote two like ta ason kambom chetheklongbompo. Anke la on pulote, jongsi la object pulote bang ke nangtheklonglelo like kepi ke. Lapen next vangthu nang permission. Permission along ke ajat ta nangnelo, lapen Community along ta ayo ta nangnelo. Lapen creator demographic pu along ta ber nangnelo. Lapen agreement pu along ta ayo ta ber nanglo. Anke dak save option vang, la save option along ber nang. Anke ladak a-setting abang ke tanglo.